þarna vestur á fjörðum tveir bræður. Þeir áttu jú foreldrar á lífi en svo dó kallinn og á þorranum og það var mikið frost í jörð og mikið verk að taka gröf og svo var kallinn jarðaður í einhverjum heljar gatti og vonsku veðri og þá svo jarðaðurinn gekk nú samt fyrir sig en einhvern næstu dag gerði blíðskapar veður og þá sagði Siggi það var ég býmt veður að jarða pappi í dag Já og mömmu líka, sagði ég bróður. Sem var ekki þá. Nei, nú var ekki þá. En svo voru þeir að flytja þessa mömmu sína til greftrunar seinna. Nú, nú. Og það var að fara niður. Þú kannt þetta. Já, ég hef heyrt þessa sögur. Já, er það, já. Það var brattar brekkur. Og það var helvítið svell og hálka og erfitt að fara. Mm. Og einhvern veginn. Og þetta, kistan var á sleða. Já. Og einhvern veginn fóru það svo þegar þeir komu á brúninu og þá mistu þeir sleðan og valda á henni og kistan fór niður og sleðin og allt saman og þeir stóðu þarna eftir. Og þá sagði annar bróðirinn, já nú mundi mamma hlæja ef hún væri ekki dáin. Já. Ég hlæja ef hún væri ekki dáin.